cose 'e pazze, Ccà se cagnano 'e ccose 'a nu mumento a n'ato. Neh, capità! Marenà! Conduttò! Fermate! Fermate! Uè, ch'è succieso? Ch'è stato? Pecché stai sbraitanno 'e chesta manera? Che te cride 'e sta mmiez' 'o mercato? I' aggia scennere, chiammate 'a fermata! 'a fermata? E che l'hê pigliato p' 'o trammiciello 'e Caivano? Ma chesta è 'a varca che va a Surriento, sì o no? Ma qua Surriento? Chisto è 'o Cristoforo Colombo che va in America! Uh San Cristoforo mio, io me l'avevo immaginato, e mo comme faccio? Ma pecché, ch'è stato? Pe fà cuntento a figliemo ca se mette paura 'e suffrì 'o mare, ha vuluto piglià 'a varca cchiù grossa e m'ha fatto sbaglià appriesso a isso. Eh, ha pigliato 'o cammarero d' 'o Carmine p' 'a lanterna 'o muolo. Io so' Filumena 'a casecavallara. E ch'aggia fà? Vengo tutt' 'e matine a Napule a vennere 'e casecavallucce 'e Surriento. Mo sta jurnata, comme faccio sempe, doppo vennuto 'e casecavallucce, me ne stevo turnanno 'o paese. Neh, chillu piezzo 'e sbruvugnato, talmente che m'ha 'nzallanuto, m'ha fatto piglià nu mezzo penato. E nun te piglià collera, vo' di' ca quanno turnammo d' 'a America te ne vaje a Surriento. Uh Sant'Agnello mio, e comme faccio? Che lle dico a maritemo Cuosemo quando torno 'a casa? E lle dice Cuosemo, scusame e vasame, tu che buò 'a me? Siente, don comme te chiamme tu? Filumena te dà na bella pareglia 'e casecavallucce si 'a faje scennere. L'aggio ditto che l'ha pigliato p' 'o trammo 'e Porta Capuana. Ma comm'hê fatto a saglì ccà 'ncoppa senza biglietto e senza passapuorto? Uh santo Cuosemo mio, chisto nun me vo' capì! Te l'aggio ditto comm'è ghiuto 'o fatto, è stato pe mezzo d' 'o piccerillo. Oi mà, mammì! O vi' ccanno, 'o vi', dicenno Gesù s'è spezzato 'o chiappo, che vuò 'a mammella toja? Ha ditto nu marenaro ca sta varca nun va a Surriento, Fa una via diretta fino 'a Mecora. È overo o m'ha vuluto sfottere? È overo, bella 'e mammà, è overo. Avimmo 'a i' primma nu mumento 'a America, po' quando turnammo ce ne jammo a Surriento. Eh, vanno primma nu mumento abbascio 'o Chiatamone e po' vanno fora 'a marina. No, io nun voglio i' 'a Mecora, io me metto paura. Là stanno 'e cancenistetti ca me rapisceno e po' scrivono 'a lettera a te che vonno 50 meliune pe me lassà. Eh già, chillo 'o mobile è troppo bello, cercano 50 meliune pe isso. Pecché che vuò dicere? O tenisse tu nu figlio accussì? A chi? Io sceglievo 'o vellicolo 'o sicondo juorno ch'era nato. Vuò vedé ca te sputo 'nfaccia? E tu vuò vedé ca te votto a mare? Mamma, e oi a chisto! Viene accà, mammella toja nun 'o dà retta, jammo a parlà cu 'o cumandante. Eh, jate, ja, accussì jate pure 'ngalera comme clandestini, ja. Un bel dì vedremo levarsi un fil di fumo dall'estremo confine del mare Il fumo, il fumo! O fummo! O fummo! O fummo! O fummo, qualche incendio a bordo! Uh Sant'Antuono mio, chiammate 'e pumpiere! Oi mà, scennimm incendi, me metto appaura! Incendio a bordo! Incendio a Oh, bordo! mamma! Cosa succede qui? Che cos'è questo allarme? Incendio a bordo, signor comandante, la nave brucia! Tutti ai loro posti! Calate le scialuppe, prima le donne e i bambini! Primma a me, primma a me 'o scialuppo, io me metto paura! E dai a chi lo facesse arrostere pe' m' 'o luà tuorno! Signor comandante, ma chi l'ha detto che la nave brucia? L'ha detto il marinaio, signorina. Correte al vostro posto assegnatovi. No, qua marinaio, comandà, l'ha detto ella! Il fummo, il fummo! Ma io ho detto il fumo perché mi stavo passando la romanza della Battlefly, non perché abbia visto Ma te l'incendio. possono accidere piscagna, va! Avit' 'a passà nu guaio niro tutt' 'e duje, m'hanno fatto svermenà 'e paura a me e a chist'anema 'e Dio. Mammì, me so' fatto pipì sotto! E pure la scherina, stu mamozio! Nun chiagnere a mammà, quando jammo 'a casa te cagno 'a mutandina. Eh, adda aspettà che torna d' 'America pe' s' 'a cagnà! Cosicché è stato un falso allarme? Non era vero che la nave bruciava? Ma quando mai? Piglierò i provvedimenti disciplinari sul vostro conto! Ma io, signor comandante! Silenzio! Ma io veramente... Silenzio! Uè, 'e capito ca nun 'i 'a parlà? Uè, 'e capito ca te votto a mare si nun stai zitto? E voi, signorina, cercate di non far nascere più equivoci con questa Betterfly. Ma io sono soprano, signor comandante, debbo studiare. Io tengo il debutto al Teatro Metropolitan di New York Ma appena qua sbarchiamo. Metropolitano, qua a New York, voi siete accanto all'Agia, facite compromettere con gli Stati Uniti. Imbecille che non siete altro! Comandà, cagnamme rotta, sentite a me. Destinazione Aversa, manicomio! Qua Aversa, 'ata scennere a Surriento! E te piglia l'elicottero a Caprichino, arrivi cchiù ambress! Io nun voglio i caricotti, me metto appaura!